Todos los días en Orlando son de fiesta. Ahora puedes disfrutar del verdadero sabor de México. En Don Julio Mexican Kitchen puedes saborear una deliciosa parrillada huasteca, el salmón veracruzano, nuestra exclusiva chimichanga y las demás recetas de Doña Pepa. Nuestra fiesta patio es sensacional. Música en vivo, en un ambiente de alegría sin igual. Puedes probar la margarita de la receta secreta que nos ha hecho famosos, tequila, sangría y mucho más. 2 locaciones a tu disposición, en Chickasaw y Lake Mary.